karing panayan tamo ing maragula pa magfiesta para kinuan ay duning Diyos. Keti, darawang doring devotos king karelang pamipasalamat at panalangin. Yan kasi ing karelang panata, banmidinan ba yung pag-asa, pauli ning milagro. Banwa-banwa, gaganakan daring dakalatawo ing kafiestan ng Apong Maria. Lalo na deting ating maragul at malalam a debosyon kayo. Magpasalamat la, kingakam tandang grasya, maninayang pakibat karing karelang adwan. At maniyawad lang milagro, king biedo. Maluwat ng banwa ing milabas, inyang datang yo ing milagrosang imahen ng Apong Maria, Keti Balenbayo. Manibat kanita, balang datang ing kayang kafiestan, antabayanan de ing kaya kamakule, makabaldugan at marangal a kafiestan Keti king bisitas, ning Nuestra Señora de la Paz, y buen viaje king Balenbayo. Manibat king 3 ning Mayo, mag-umpisa na ing panovenaryo, iti ang ganag ing kapiestan. Agyang mapali at makatirik ingaldo, dakala pamurin ding daratang banpugayan Apong Maria. Maglakad, makipagsiksikan, alapitan demo at aparangalan Apong Maria. Sakripisyo da kano iti, ban pakiramdaman ing karelang panalangin. Apong Maria biyasa ya at manyawad kung sahop kaya nagabayana. Kami panyad na katasahop kinganak na antabayana nung aring tao. Ilako na ng virus sa ini. Inyanyarang po, pangapong Birhen Maria, yung teta kanatsala at sika ng king kasalpatayanan. Hindi na naupasan ng maragulakalam lalo papunta kay sala at sika ng pingapong Ginu, bang manatili uling ninin kasalukuyan at yutango king kagigitan na kabilyan, sana aligtasan taan ingisega na ka ng daratang salanta, kagipitan, kalingas-ngasan at kaligalingan. Kupo Kenny, una, ingatong kupo at pasalamatan, in good health ning buong pamilya, at makasaw po king improvement po na ning malasanta nung nano po kailangan na rin mangailangan lalo na po king pisamban. Kilala miya ay Magdalena Manalansan, 62 anyos, tubuya San Sebastian, San Luis. Anak ya pa kanu, kilala na ni at pupuntalan ni Apong Maria, payuli daring malalam a debosyon ding kayang pipumpunan. Ang karanasan ko, kitang anakong pangane, ala na talaga maputine, bubulat. O nanging ginanggewa ko, ang giyandakala ring tao, panabitan da ko, kubitas ang kinimot kasi, mga di ko, kang Apong Maria, ang poking babo. Nasana rugo, ibere pa ka na ako, ingana ko, uling anak ya pa. Anya ruguya ko, makanya na lalong, milawig, ing kanakong kapanwalan, king mayupaya, ang po ang Apong Maria. Ngayon nga akong mikaduan, itang apo kong pangane, yakabud apo ko pa mo, ala na talaga may nga palini. Pero, inggewa ko, ko binili ingkain sarili ko, may nga di ko, ketang taus keng loob ko, inyawad ken talaga kaya. Ngeni, bigla ko nga isip, pangus ko sang keng larong mapait. Nyang kay gagagay nga na ako, leko kaya kang tatang na, inggewa ko, dinilo keng larong mapait. Ngeni ako,
Dinyene ang pasibayo ka na ako, anyaya ko, ing ka na akong debosyon, king hapong ginukuha nga pong Maria, sagad. Madalas nang pupunta Keti Santa Maria, ban makipamasa, makyabe king kuraldal. Manibatan king anak ya pa. Tutong dakal na lading pupunta Keti Balen Bayo, ban parangalan, iapong Maria. Imaring kunanan, 65 banwa, Tubuya, San Luis. Edad dya kanong 14 anya mag-umpisaneng abalu iapong Maria. Payuli ning karelang kapanwalan karing akakamtandang grasya, dinaunde ing biedo, ban sumuyo king bisitas, at ayamuyot dala naman ding karelang anak at tapu, ban sumuyo naman. Yako, ka magdebosyon ko ang Apong Maria, may gupisa niyang dalaga ko pa mga 14 anyos ko. Uling ababalitang ko ni Apong Maria, mapagmilagro ya. Ngini, at saka kaybat, ing kasaysayan ang ngining mikaedad ko, abalo ko nga, ing kasaysayan ang Apong Maria, nyapi niya ako, kinay ko sarili ko, gawang pitang hanggang agyo ko para bang kanita makasawag ko karentang kalupa kong tao sumerbisyo ko king Pangapong Maria para bang kanita itaping debosyon ko at saka itangaduang ko kayo bibiyena ngini hanggang ngining metwa ko hanggang matwa na kami rugo uling manyag king lugod ka nga Apong Maria di na nakesikanan para bang kanita makasap kami karen kalupaming tao Imarlin Bayani naman Tubuya, Santa Cruz, San Luis. At pitula ding anak no. Banwa kanong adwang 2018 anyang pasaw piya kang Apong Maria. Uling kanita, malapit niya kanu ingkeyang kamatayan. Maragol ko po pasalamat. Di nga pong Ginoo na dinila na pang second chance. Ako ang Apong Maria. Kaya sabi ko pag mipaldang ko, kasi dati ako pala simba. Kaya sabi ko nang mipaldang ko, yan balang Domingo sisimba na ako. Kaya hanggang yan panibatan niyang mipaldang ko, masika na ako, sisimba kami ni Ngabe ako. Malalam mo naman ing kasalpantayana ng Fatimatan, 58 anyos. Meni bata ning karelang malalam akapanwalan, karing kayang pengaring malalam mo naman ing debosyon. Ding anak na, tutuda lang penata kang Apong Maria, ban maging masanting ing karelang pamibiyebye, payuli ning karelang alang sawang dalong king Apong Ginoo, king kapamilatan ng Apong Maria. Ako po. Ting babaling na po ka na ako nga po po tanganyawad po. Na pong karagul. Ati po karang pamisa, mami ako. Po tanga tila po nga donasyon, mami ako. Kaya naman po nga na ako, hindi niya na po ka na ako. No kung pangatalino, no kung pangaganang hangin, yung mga labula po obra. Ito po nga sabi ko ta po. Tsaka pa siya. Atin pong malilyarin, tingin niya kita po kay COVID niya po. Atin pong virus sa masat. Kaya ako po mitatakutan kasi balo ko at suwaya Apong Maria na nakatampa po rin. Komportable po na itamo ni Kinan kahit ang COVID data kasi bawat sa sakupan na balo ko kalibura na kasi aranasan ko po yan. Bawat miyembro na po ni pamilya po ang ating pumakasakit, kalupa ni sinabi ng ate, o tapong ninyawad dyan. Tutukin na ako pati po ate ng mga opera ako, tutukin na ako pag-binis. Sawag na po nita talagang ala pong naging nanuman pong peligro. Yung naligtas ko po, aligtasan ko pa hanggang operasyon. Na ngayon, masika na akong pasibagi. Tutukin ko maglinis. Kaya kasi ramdam ko naman po talaga na milagrosa yapo-yapo. Nung ating apungadwan, kaya na dapat kanibyan na naman po. Iwanita musgi naman, anak ya pamu, tuki-tuki niya kang imana ban makasuyo bisitas. Keti, mamalisla at maglinis, at
Kagawan da iti uli ning ahakam tandang grasya. Inyang metong alibu siyam naralan 76, may bili ya kanuking alanganin ing biyero. King kwento no, may aksidente ya at maging peligro ing kayang biye. Kaya kanito, may manatayo at binili ing pamanyawad no kangapong Mario. Anak ko pa palagi na ako sa bisita sa mapag-isi ko. Pero 1976 may aksidente ko. Ay, may manata ako nga po. Sisimba ako. Pati king sasman. Pa sasman 6 baguktan ako sisimba ako. Unang mas may pagkay ko ang apo. May maglinis ko ng bisitas. Tigang-tigang kami. Amalis kami, magdikot kami. Sisimba ako, mamanata ako. Ang gaking mga nervous ko yung aksidente ko. Yung may manata akong ako, nila ko sakit. Kaya patapin masakit kami. Pamilya ko, ako. Nagsabi niya si Mako, natake ang ako. Mahinis bisitas. Basta ito natin kung hinilig ka nga po, uli niya akong naglosa yun. Kaya, bibigyan English ko kaya, bibigyan na. Nga magobra ako nila, yung magobra hotel, sunday off kumumuli ko para maglinis ko, kaya maglinis ko ang ako. Sunday ako, punta ako bisitas, napakoswelo, masaya ko. So nga, itikaya ko. So, listas ko, magdala ako laro na. Maglinis ko laro. So, ang kung dahil na masig katawan ko, masig ko bagyabon to. Maularo kayo kami nga di mga sikas ko, makinig kagawang ko. Tsaka ayaw ko hihingi ng panulo, masakit kong bagyabon. Pati kung di ta kamasakit, ikaskas mo yung panulo ko. Sumaya di ko nga po, yung panulo ko yung laro na. Makadyan ka na ang gagawa kanita. Ang gaking yan, ipatuloy mo rin. Sumbisa akong maglinis. Kaya mumuran, kaya gusto pa na po na. So nga kayo kung ating kung tayo maglinis ko kami. Makadyan kagawa, maglinis ko bisitas. Tsaka balang, makuswelo gusto mong tao bisitas, baning misa, buri ko ng banang misa, munta ko paltar. Kaya bako biltaltar, buri ko bisik ko, ang libre ko lang, magpasalamat kung makansing gagawang ko. Bilang Hindu at Reyna tamo, manyawad tamong kasaupan kangapong Mario, ban milapit king kayang anak ing ginutamong Heso Kristo. Igagawan tamong veneration is we express our love and gratitude to them. Uling kayang tabi tala naman. Itinggagawa ng Maria kay katamo, kayang tabi tayo. Anya, nung paniwalan tamo, i Maria kaladot kalawat katamo na tiniking banu kaya ben ng Jesus. Panalangin na katamo. Ingindong birhen, parangalan tayo, bilang kaya katamong pengari kalupaning ginong mengabus kaya katamo. Iti pauli ning kayang lugod at pamantabe kaya katamo. Banal tamong santo pong santa, ding pengari tamong kawaring katang apo, padrun talaking bet, lalong-lalo lang, nung para kaya katamo, they have lived to the fullest as a model. Dakal na mo rin ding kilalang personalidad ang magdebosyon kang Apong Maria. Menibat mo rin iti kang karelang masidling debosyon, karing pipungkunan da kang Apong Maria. Iti mi pasa karela at ngeni didinan daw lago. Para karing debotos at karing maniwala, inspirasyon da king biyero, ing makaindong lugod ng Apong Maria. Ya ing babiyesi kanan, king aldo-aldo, apa makipagsapalaran, king kapag subukan, king biyero. Bistaman aliwaliwa tamo kapanwalan, ing maulaga, ing kaya katamong malalam alugod, ing kaya katamong malalam akasal pantayanan, para king kaya katamong indong patulunan. Ban kanita, pakiramdaman na, ring kaya katamong dalong